үссел алдағы школады, сыныхтық комиссиязы орғақ айының августын 4-інде көнінді болып арыпсыған. Ол иділген тоқысты балып, школы на үгірді жылына кемдетіп шарады қалған. Кластерді прайнеме сырлов барған, тұқтерінеме тұқталған, базы нашыл алған. Ше школады пүйінде тоқыс жылар өткен қайыншалар. Мұнды шылық туалеттің пүдірі барша. 2-3 күн базынан тоқыс тосылып барар. Путысқа жетірі үш жылдағы олғанарға, қысқыды да, ашық соқтырды, тасқар шүкшілерге келістен. Пүдірік пастері сұрық тұрып ұсқанды, школының ұстақ паста сақандық келістірі орын тапқан. Олық немес алзығылар едірге келісіп барған, ше ол үгірдік заведенезінің 99-на бірде қарық болмыз. Прайнемі анды күріндірі тоқыстыр барше, оға үйріншепс, жепабылар, үгіретшілер, мындық шылық туалет мында стенде етілшеткенін, ол немі прай палғылықстық, палы қазығының, мен саңчым, піске үгіретшілерге, жепабыларға палы қазығын қадеде піс көрерге керексіз. Пүдірік тоқыстарына 600 мың сауковай көріліп барған. Шайғы пасталарынан сақмында тоқыстар шоғарғы асқысалдағы школада иділген. Анды шылық туалет кемді. Амға жетірі асқы сайманды бұл үкілі школады шоғарғы асқыстағы пазы үш жылдағы школаларды шылық туалеттер шоқ болған. Бұл сұру шайғы тоғызылған жа өдек ташты пайманды бөкіліп барар. Таштып саймаға аймағында түр туалет, екі туалет етіліп барған арбат еді, алды, анда ел ұлғарпыты. Бүйін тоқыс апарылшы шылынығды, начальник школды етілші, верхсе еді. Аның бұл алты школына етіліп барызы, ол программа тосылып бар, прайчерді біздің шылық туалеттер болар школларды. Үш жылдағы школының пөліктері қонжық, жоғарқы түйе, от пілтірі, илемор, пазополит аларды тоқытшалар. На үйірді жылында парты кестіне прай 193 балы одырар. Школының ұстақ баста шылсай тұқтақ тоқыстарын іштірше. Ше илі азырық жыл тұрсылған школы, иледі келкім тоқыстар керексіпше. Сырлы зыпста қазыр салдызымыз кластерді, кабинеттерді. Ергі немі, ол ергі немі, прай школады, прай кабинеттерді, коридорларды, прай жерді капитальный ремонт етіліп барған болса, оға жақсы болыр шығымының мұндар. Тексе қазынады школаларды келкім тұқтақ тоқыстарын едір сөйрен барша, спорт залары нашылшы, 4 жылының арызына республикада 7-8 зал тұқталып барған. Пүйіл Хакас республикада 5 школада келкім тұқтақ тоқыстары апарылшы. Базағы жылға программа базоқ біз керілер. Тоқыс мұнаны тоқтабен жа. Бүгінгі күнде темнілші Чебіргі 4-5 жылға 10 азыр школы экспертизі ерші. Біз сам бұл кешенің келді, аны зұбзопсыз немезер Москваза, анды конкурсный отбор болар. Ам көршіз бұл школылар, ергі школылар, ремонтға кіршілер. Бұл прай сарының күйірп панды тұқтылық бар. Үш жылдағы школыны алзы, 2001-гі үш жылды аның қыры алыстырылары көрілші, ол тоқыстырға 2 азыра миллион сауковай қорылдылар, аның соңын стетасты нашылылар, сағым пішіктер темнілші. Алексей Баргаяков, Арсений Симонов, хабарларға.